kɔn tin näk Nuɔri. Tin yɛ rɛy Nuɔri, tin däk tiec Nuɔri, tin waŋ, tin näk gaat Nuɔri, tin näk dɔŋ Nuɔri, tin däk dhɔn Nuɔri kɛɛliw. Bä kɛn kɛ riey nhiali, kɛ mɛ kɔli, wä kɛ la diec piny, cuɛth kɛn tiec däk kɛn dhɔn Nuɔri. Ci kɛn gaat Nuɔri jakä nɛy ti bi jäl a jiäk rɛy mashakil ti li̱w kɛ thi̱n. Mal mi gɔaa lɔ, mal mi gɔaa. Mal mi di dɔbuɔl nhial. La ŋa̱c yɛ guic yɛn kɛ, la yɛn ka guic, kɛ ɣöö ji̱ security tu la guic kɛn kɛ. Message ɛmɛ wëë kä ji̱ ji̱n kumɛ Kiir. Kɛ message mi tɔt. Message ɛmɛ lɛnɛ yɛ kɛ kui̱ Nuɔri. Kɛ dhɔn Nuɔri mi däk yɛn ɛ. Kɛ mä Nuɔri di näk yɛn kɛ. Kɛ kuaŋ Nuɔri di yɛr yɛn kɛ. Kɛ nyi Nuɔri diaal yɛr yɛn kɛ. Kɛ dɔŋ Nuɔri diaal näk yɛn kɛ. Täämɛ cɛ jɔɔc cɛ pay wä wi̱i̱ ki̱n ɛ ku pay ŋa̱c ɛ gɔaa ni wen tëë tha̱a̱ŋ nath kui̱cɛ. Cɛ ku pä tëë tha̱a̱ŋ nath ciɛ ku nɛn ɛ gɔaa ɣöö exactly min tuɔɔk. Ɛ liŋ ŋu mi tëë ram mi gɛɛ jɛ ni wen. Cɛ ku wä mi li̱ŋɛ. Mal mi gɔaa cɛ ku wä mi gui̱cɛ. Kɛ ɣöö kɔn Nuɔri te nɛy kɛ nɛy ti tha̱a̱ŋkiɛn. Cikɛ li̱ŋ kaalis. Cikɛ gui̱c. Ɛn täämɛ ku ram a wä mi gui̱cɛ kä rɔaadɛ. Ku ram a wä mi li̱ŋɛ kä rɔaadɛ. Ku ram a wä mi nɛɛnɛ jɛ kä rɔaadɛ. Ɛn ɣöö ɛn nɛy ti näk naath i̱ kɛ Dɛŋka ni cikɛ kumɛ. La wa lar jɛ ca liŋ a tha̱a̱ŋ nath kɛn i̱ ɛ kumɛ jiökɛ kɛn nɛmɛ ci ɛ kumɛ. Kɛ Dɛŋka ni kɛ ti näk kɔn ti. Dɛŋka ni col kɛn i̱ nyinkiɛn ëë kɔn. Kɛ ɣöö mɛtdan ci kɛn ko̱r an luäŋ puɔ̱ɔ̱t kɔn kɛ. Puɔ̱ɔ̱t kɔn kɛ kɛ ko̱r kɛ ya̱a̱cä. Lakin ɛ täämɛ mɛ cuɔ kulɛ tekɛ kumɛ mi tekɛ kɛ däbap ni ɛ. Ci kɛn kulɛ wä col kɛ tëë kɔn. Ɛn ɛmɔ tëëkɛ ram mi la wi̱cdɛ a baayɛ, tëëkɛ ram mi la wi̱cdɛ dha̱a̱ri cɛ lät la wee dɔ̱ŋ tëëkɛ mi tɛɛr kɛ go̱lä. Täämɛ bi ram ɛ kulɛ wä mi liŋ ɛ yɛ kä rɔaadɛ, ji̱n kä rɔaadɛ bi ku wä mi guic jɛ. Kɛ wä mi ɛn dhɔrun, mi ri dhɔrun guic, dhɔrun ji̱ raan. Dhɔrun, kɛ wä te kɔn kɛ dho̱r kɔn diaal gaarɛ, thilɛ ram mi thil dhɔr bi thi̱n. Ku dhɔrun mi ri guic ji̱ raan. Wär guic rɛ ja̱a̱ni. Guic dho̱r ja̱a̱ni wä guic kɛ. Ji̱n kä rɔaadu kɛ ɣöö ti̱ti̱ gaarɛ banɛ kɛ ku lat kɛ gua̱a̱th dee liŋ kɛ. La duɔ̱ɔ̱p dee liŋ kɛ jɛn banɛ lat kä mɔ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath cikɛ li̱ŋ kä cikɛ gui̱c. Ɛn täämɛ ji̱ ram kɛɛl ɛnan lɛ wi̱cda tekɛ diw. Ɛn täämɛ ya kɔn näk ɔ, mɛ ya kɔn näk ɔ, mɛ ya kɔn waŋ ɔ, mɛ ca kɔn waŋ ɔ. Tuɔɔkɛ ni kä rɛy ji̱ gaa jiök ɔ mɛ mɛtdan a cuɔl wä kä Pangak wëë ca wä rɛy kua̱n diaal yɛ wä rɛy lɔɔkä. Ɛn ni gui yɛn ɛ thil ram mi la ri̱t South Sudan la puɔ̱ɔ̱t kɛn bul. La puɔ̱ɔ̱t kɛn bɔl ɛ kɛn. Cia na ŋɔ̱ŋ yɛn ti thil luɔt yɛn ji̱ macakɛl i̱ yɛn nakɛ kuamɛ nɛn. Okay, a kɛɛl ɛn ɛmɔ mi bi naŋ la example ji̱ raan. Mɛ canɛ kɛ näk ɔ la ŋu la tuɔɔk ɔ. Mɛ canɛ kɛ näk ɔ yɔ ci gaat kɔn cikɛ rɔ̱ riɛny kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn, cikɛ rɔ̱ riɛny kɛ jɛ mɔ la wuni kɛ wä wut la jäli kɛ jɔl wuni. Mɛ cikɛ wä ci kɛn duɔ̱ɔ̱r la dɔ la tëëdi. Ɣän mi cɔal i̱ Dɛŋka kɛɛliw la käny raar. La käny raar kɛɛliw. Amäni Dɛŋka mi te ni. La ruac wee ca wec ɛmɛ lɛl inɛ kapaarɛ yɛn kunɛ jiöŋ i̱ yɛn ɛ yɛn ji̱ wec ɛmɛ nɛnɛ. Kɛn Dɛŋka ni diaal thil Dɛŋka kɛɛl mi la doth. Mɔ yɛn i̱ ciɛ kam Dɛŋka kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Ko ti̱ti̱. Bikɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bi te cikɛ liŋ, bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bikɛ liŋ. Ji̱n ram ɔ ji̱n i̱ cikɛ liŋ ɔ, bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bikɛ liŋ. A ji̱n i̱ täämɛ cikɛ liŋ, bikɛ liŋ. Dɛŋka kɛɛliw la käny raar bɛ thiɛ kɛɛl. Ca wec ɛmɛ thuk, ca wec ɛmɛ thuk. Ba na cu nööŋ cäŋ a ti ka̱n näk, ba cu wä nɛy ti kut dhieec, nɛy ti ki̱i̱th ca kɛ näk ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö i̱ ba kulɛ wä näk ɛ näk ɛ, i̱ kɔn näk na tɔ ca näk ɛ waŋ ɛ kɔn. Ala waŋ ɛ waŋ ɛ kɔn, waŋ ɛ kɔn ɛ rɛ̈th nhial i̱ kɛn ɛ kɛm ɛ kɔl i̱ ca lar. Mi canɛ kulɛ jiɛɛn wä kɔn duun a loc i̱ yɔ, ku kɔn lɛ jiɛɛn canɛ rɔ kulɛ wä riɛny kɛ gua̱a̱m canɛ rɔ riɛny kɛ jɛ. Ay canɛ na näk. Ca näk raan ca lat. Ca näk raan ca lat. Dal kɛn jɛ pua̱a̱t kɛn bɔl kɛ. A ji̱ ram ɛmɔ mɛ ku wä ɛn Dɛŋ ka puɔ̱nydɛ i̱ ɛ kumɛ kɛɛl kɛ ji̱ ɔ. Cäŋɛ ni ɛ yɛn mɔ yɛn ɛ te kɛɛl ɛ kɛ mi ca kɛ wä näk yɔ ba yɛ jiök ɛ te yɛn thi̱n. Ni ɛ yɛn gaat ɛn ɛ kɔn ɛ yɛn ɛ lɛt yɛn ɛ kɛ kɛɛl. Ba wä ti kɛ te thi̱n. Mëëdan ala dɔɔl lɔrä mɛ ɛ governor Malakal cua na cua mëë ca na mëë ci kɛn ɣɔn a dhɔ pɛy kɛ ŋɔɔ mɛ ya bä wä nyɔk ɛ näk. Cu kɛn nɛɛkiɛn kɛ ɣöö nɛy la ji̱ kumɛ kɛ nɛɛkiɛn cu kɛn nɛy bä kɛl bɛ näk. Lat kɛn ɣöö dɔɔl lɔr tëëkɛ te thi̱n ala ɣöö yɔm mi ci kɛn duɔl lat bi kɛn wä lar ɣöö kɛn gaat kɔn te kɛɛl kɛ ɛ tekɛ kɛ te thi̱n. Cɛ yɛn gaat kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ kiɛ lɛ yɛn a thiec a gɔaa puc lɛ yɛn gaat thiec a gɔaa puc ɣöö mɛ te nɛy kɛɛl kɛ yɛmɔ. La nɛn ɣöö wecdan ci ɣöö kui̱ny nɛy ɣöö dee nɛy ŋu lɛl lɛ yɛn ka lärkɛ lɛ yɛn a lärkɛ. A wanɛ mɔ bi ja̱a̱ŋ diaal rɔɔdiɛn wä ri̱th, bi ja̱a̱ŋ diaal rɔ wä ri̱th. Kua̱c ala lat kɛ ɣöö ji̱ ram ala wi̱i̱ nɛnɛ tëëkɛ South Sudan mi nyieen ji̱kɛ. Iyɔ mi ci kɔn mi ci kɛ jiɛɛn la ji̱ da̱a̱ wec ba da̱a̱ community la nyieenyɛ bikɛ wä ben kɛ ria̱n nhiali kɛnɛ dɛ bamni. Mi ci kɔn nyiŋ mi cikɛ nyiŋ kɛ gaat kɔn kɛ ŋuɛ̈ni ti community mi cikɛ jiɛɛn kɛ pua̱nykiɛn iyɔ bɛ wä ben ala ko̱r mi di̱i̱t mi ba mi bo̱ŋ ni wec kɛɛliw kɛ jɛ kɛ dɛ bamni kɛ ria̱n nhiali. Ɛn message ɛmɛ mɛ kua̱c la jɔk kä kumɛ i̱ kiɛɛr kɛ jɛ. Bi kɛn ɛ liŋ agɔaa kɛ ɣöö kɛ nɔŋ ɛ nyin Facebook ɔ ti dɔ̱ŋ ciɛ kɛn thuɔɔkiɛn. Lɛ kɛn ɛ wä ram mi ruac kä Facebook ɔ dɔ̱ŋ cɛ lan thuɔɔk. Kä lakin lɛ kɛn a kui̱c ɛ ɣöö ram mi ruac kä Facebook ɛ ram kɛɛl kä nɛɛnin ti na̱k kɛ nɛɛkiɛn. Ɛ kɛ nɔŋ ɛ ram mi ruac kä Facebook ɛ raan pi̱th ɛ ram mi la raan Facebook. Tëë riet la lar kɛ ji̱ Facebook ti ya na ŋɔ̱ŋ a la raan Facebook kɔn diaal kɔn ji̱ nɛɛni ti na̱k kɛ ti. Kä kɔn ji̱ wec mi mɛ ria̱a̱k kä mi. Lɛni kɔn gua̱a̱mɛ wä banɛ ruac. La mi dee lar kumɛ kiɛɛr. Kɔn mi bi nɛ lar ji̱ ɛmi jɔc yɛn kumɛ kiɛɛr kɛɛliw. Te dee ja̱a̱ŋ thi̱n ni kɛn nuɔ̱ɔ̱rikun. Ala ɣöö näk gan kɔ kɛnɛ ala gaat kɔ kɛ män kɔ kɛ dɔŋ kɔ. Mi ci ɛ dämɛ jɛn lät yɛn lakin cuarɛ yɛ guic ɛ dämɛ. Canɛ wä näkdiɛn kɛɛl, banɛ wä näkdiɛn kɛɛl ɛ la thuɔ̱k. Ɣän ɛ ɣän ci ba jɛ ŋäc yɛn ɛ kä mi kui̱ yɛn ɛ. Ta̱a̱ gɛɛ riet kä ti lat kɛ ti rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn thilɛ nɛ ca̱r mɔ mɛ danɛ ɣöö nɛnɛ i̱ gaat ja̱a̱ni kɛnɛ män kiɛn dee kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r dee kɛ a na̱kɛ thilɛ jɛ wi̱i̱da. Lakin yinɛ kulɛ nɛn näk yɛn gaat kɔ, näk yɛn män kɔ, däk yɛn tiec kɔ, waŋ yɛn wecda. Thilɛ wä päl yɛn ɛ nyin kɔ diaal yär yɛn kɛ mäni gaat kɛ män näk yɛn kɛ. Kɛ ɣɔn ɛmɔ ci nɛ kulɛ guic ɛ täämɛ banɛ rɔ ku näk ɛ näk ɛmɔ. Ala ruac ɛn kuk kuk. Ala bidio nɛ mi wi̱i̱ jɛ wä bäl ɛ wi̱i̱ jɛ wä ɣɔ̱th. Ɛ ruac dukni kä rua ji̱n ram mi mi cuali Dɛŋka. Mi ji̱n Dɛŋka mi bi bidio nɛ mɛ ɛ wi̱i̱ jɛ wä lar thilɛ luɔt. Okay. Up to you. Lar ni jɛ thuɔk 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 la wa ti kɛ thuɔk mi ca lar raan lar ni jɛ yi. Kuɔn dämɛ yɛ kumɛ dun mɔ mɛ te gaat kun thin ko kumɛ jaani. Ci yɛn na wee ci kumɛ jaani kuɔn president ja̱ŋ ɛ Dɛŋka. Mi te talimat kɛɛli mi te kɛ order kɛɛli wee Dɛŋka Kiir. Ala kuäär diec ni mi ti̱i̱t te order kɛɛli wee Col Thɔn ɛ Dɛŋka. Mi thil ram mi te dee order tol. Kuäär ala chief of staff duŋ diec ni mi ku diec ni jiök wanɛ ko̱o̱r ɛn täämɛ ɛ Dɛŋka. Mi thil ram mi thilɛ kuäär diɛn mi dee order tol kɛ Dɛŋka ni kɛ diaal. Ti̱ti̱ kɛ Dɛŋka. I̱ yɔm mi ku wä ben kä ruac lat kɛ nyin wec mi tëë mi ci dueer. Ɛ information secretary mi la lat ruac wec ɛ Dɛŋka. Ateny wek Ateny ɛ Dɛŋka. A mi ku wä ben kä yɔ ku wä kɔɔt wä yan kɛ na thi̱n. Bɛ la wä ma kuec lueth ɛ jɛn Dɛŋka mi thilɛ ɛ order kɛɛli mɛ ram mi na̱k kɛ tëë dee kɛnɛ Kiir. Ɛ Dɛŋka. A mi wee ben kä ku wä yio̱o̱ni ti nak kɛ yio̱w thi̱n ala yio̱w ti ku yio̱w wec kɛɛliw ɛ Dɛŋka. Bolith kɛɛliw ɛ täämɛ. Ɛ Dɛŋka. Ɛla mi la cuali foreign secretary. Ɛla foreign secretary mi kulɛ wä ruac raar ku ŋɔaani lɛ wä lat in jiök ji̱ wec ɛmɛ nɛnɛ ɛ Dɛŋka. Ma kulɛ te cië Dɛŋka community ɔ government. Kula kumɛ danɛ di kɛɛl. Bɛ kula kumɛ danɛ di kɛɛl kä kɔn thilɛ nɛ talimat, thilɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ dee mi derɛ yet lɛ lar yɛn wian tɛmɛ wia yarɛ nɛ mɛ thilɛ jɛ kä Jubɛ thilɛ jɛ. Ci Taban Dɛŋ rɔ dee lɛ mɛ jiɛcɛ tɛmɛ bɛ wä wia latdɛ. Ci Tut Kɛw rɔ dee lɛ mɛ jiɛcɛ tɛmɛ bɛ wä kɛ talimat da̱ŋ Tut Kɛw wia latdɛ nɛ mɛ thilɛ jɛ. Ci Kɔŋ Col la min te kɔɔr Col Thɔn ci rɔ dee lɛ mɛ jiɛc. I̱ nɛnɛ wia lɛlɛ nɛ mɛ thilɛ jɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ kɔn nath, tekɛ kɔn nath, thilɛ ram te kɔn nath mi tekɛ talimat. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal guɔ̱ɔ̱rkɛ ni na kɛn tëë nɛy ti guɔ̱ɔ̱rkɛ ni na ti tekɛ order. Ram mi te nhiam jɛ tekɛ order. Thil ram mi te jɔk mi tekɛ order. Kä nɛy diaal ni te nhiam gua̱n ni diaal kulu mäni. Dufa jowi ala thayran kɛɛliw. Gua̱a̱ jiɛɛr yan nhial rɔɔdiɛn thi̱n ɛ Dɛŋka. Ɛn ɣöö bɛ rɔ ba jiö talimat jiɛɛr yee ma rɔɔdɛ jiɛɛr wä bo̱o̱ŋni gua̱a̱mɛ ɛ Dɛŋka. Ala dufa ala jowi, ala dufa jowi ɛ Dɛŋka. Al medrat, medrat. Medrat ɛ tekɛ te riath thi̱n, te däbam ni thi̱n, te ti diaal ila mi diaal ɛ thiak thiak thi̱n ɛ Dɛŋka. Mi dufa jowi ɛ Dɛŋka. Kä medrat kulu ɛ Dɛŋka. Kä yio̱w kɛ Dɛŋka. Kä security, national security ɛ Dɛŋka. Mi ci kulɛ duɔth kɛ tha̱a̱ŋ nath ɛ leŋu. Mi dee kula wa ciɛ Dɛŋka government ɔ, Dɛŋka min kucä la wee ciɛ Dɛŋka government kɛ jɛ. Min jɛ la nɛ gaar yɛn Dɛŋka ni. Ɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ Dɛŋka government. Bia min ciɛ Dɛŋka government ku lar kɛ jɛ. Nɛy diaal ni lät kɛ jɛ wan kɛn diaal thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n. Ti lät kä kumɛ Kiir, ti lät kä ɔpäth Kiir, thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi deri jek thi̱n. Teni Dɛŋka ni thi̱n kɛn diaal. Kä rath Jumhuriya Junub Sudan. Rath Jumhuriya Junub Sudan. Teni Dɛŋka ni thi̱n kɛ rɔɔdiɛn. Bi wä kä Kiir. Bi ɔpäth ɛ jek. Lat kɛ jɛ kɛ thok ja̱a̱ni. Ɔpäth Kiir la ɔpäth President of the Republic of South Sudan. Lat kɛ kɛ thok ja̱a̱ni. Biɛ jek ni thok baabɛ jɛn ci luɛɛl. Ɛ yi̱n ŋa? Ɛ ci luɛɛl di thok baabɛ biɛ ka̱n ci luɛɛl ɛmɔ ɛ yi̱n ŋa ɛmɔ bi wen kä Kiir dhaar wec puɔ̱nynɛ Kiir bɛ yɛ wä dhiec ɛ yi̱n ŋa dhaar. Kumɛ ni thok baab ni gua̱a̱ ni baab raar, baab in di̱i̱t la baab rath Jumhuriya, baab jɛ iwan ɛ yi̱n ŋa. Tuɔɔk ɛ yi̱n ŋa dɛ ni thok baab. Bi wä ben ɛ yi̱n ŋa mɛn ɛ ta̱a̱ gɛrɛ kɛɛliw ɛ yi̱n ŋa, ɛ yi̱n ŋa, ɛ yi lueeli, ɛ ŋuc rɔ lo̱c, ɛ yi mɔny kenɛ, a mɛn ci wä ni rɛc, a mɛn Kiir bɛ yi wä thiec ci ben nhiam ɛ yi̱n ŋa. Kulɛ kumɛ dan kɔn diaal i̱ di gaar nɛ Dɛŋka ni mɛ la ci ciɛ thuɔ̱k laarɔ mɛ ciɛ thuɔ̱k laarɔ thuɔ̱k mi bi yɛ näk ceri kɛ Iran. Ala mi bi yɛ thuk ɛ näk ceri kɛ Iran. Ala lia̱a̱dun bɛ ciek a lia̱a̱ ji̱ Iran. Bia li̱w ceri kɛ ji̱ Iran Kiir ɛmɔ bɛ li̱w ceri ni kɛ kuäär Iran. Ɛ tɛmɛ ba wee ɛ Dɛŋka government bia kɔl dara Dɛŋka government di kua rɔ mɛr guicɛ kuɛ rɔ kɔrɔ ko yɛn ci yɛn kui̱ yɛn mi jiääk gaadu ko ɛn Dɛŋka ni ken mi jiääk ma ŋa̱cni bɛ dapɔ kɛ. Mirɛ kä guic kɛn kumɛ nɛy ti te thi̱n kä power kɛɛliw, power guɛcä kɛɛliw, power kɛɛliw mi bia jiäk ɣöö ciɛ yɛn te thi̱n kä rɔɔdun tɔ mi cakɛ ri yɛkä. A Kiir ciɛ ku tuuni kɛ ɣöö nyaadɛ jɛn kulɛ ja̱l kɛɛl kɛ jɛ mɔ. Puɔ̱nydɛ nyaadɛ mi la nyaadɛ dhaat. Ni ce̱tkɛ mëë lar kɛ ɣän ɛ täämɛ cä jäkä jakä. A kä cu yɛn ɛ bɛ duec ɛ täämɛ bä kuɛ ja̱k ni gatdä. Kä Baibol cu bä gatdä mi gatdä bä kuɛ ja̱k. Kiir puɔ̱nydɛ a ciɛ kun lɛl ɣöö ku ja̱l kɛn nyaadɛ kɛ. Cɛ South Sudan da̱a̱r cɛ ku jiɛɛn kä ɣöö ɛ wec cɛ ku wäni cäŋ da̱a̱r. Kɛnɛ tɛ puɔ̱nydɛ ɛ nyaadɛ ni Adut, ɛ nyɛdä Mathudɛ ni Ayan Gorgori. Gorgori ɛ nyaa ner Adut. Ɛn Ayan Gorgori kɛnɛ jɛn Adut. Raan kɛnɛ nyaa ner kɛnɛ kɔn ɛ lät kumɛ. Kɛ ɣöö yɛn dee kani garɛ, gar larɛ thuɔ̱k garɛ. Kɛ ɣöö thuɔ̱k bɛ, ɛ jɛn bɛ yɛ lony ɛ lɔr. Larɛ jɛ ɛ yieth kɛ kumɛ ɛ da kɔn, yieth. Te ni nɛy thi̱n, nhɔakä jɛ nɔmɔ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛ duundun. Kɔn ɛn mi cualä ɛn order kɛɛliw, order la order kɛɛliw mi tëë dun mäni yio̱wkɛ, amäni security dɛ, amäni ŋutdɛ. Ɛmɛ dee kulɛ tëë cië dundun kɛ jɛ mɔ. Riey Nhial wa jɛ moc talimat kɛ thok ja̱a̱ni. Ala ɣöö yɔ yɛn duɔl yɛn kɛ thok Dɛŋkani bi Col Thɔn ben, bi Jur Man Aŋa̱a̱r ben cɔali. Kuɔn nɛy la duɔl kä nyin wec liɛŋɛ jɛ, nɛy la duɔl kɛ nyin kɛ mi tëë mi wa lat. Nɛmɛ jɛ president. Nɛmɛ ɛ wazir difa, chief of staff, national security, ala minister of information, kɛ minister of justice. Kɛ gaay bita difa jowi, kɛ gaay bita midraat. Kɛ raan bita MI. Kɛ Minister of Finance. Gua̱a̱ ba yio̱w kulɛ wä jek thi̱n. Gua̱a̱ ba yio̱w kulɛ wä order thi̱n. Kɛ nɛy na wälɛ ti duɔl kɛ thok ja̱a̱ni. Nɛ wälɛ ti kɛn diaal duɔl kɛ ci luɛɛli di. A yi̱n ci luɛɛli di. Bɛ wä cä luɛɛli kä nɛmɛ nɛnɛ. Lat kɛ jɛ kɛ thok ja̱a̱ni. Thilɛ duɔl mi di̱t mi duɔl kä Jubɛ mi naan. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti community dee kulɛ duɔl thok ŋa̱a̱ni, duɔl ɛ thok ja̱a̱ni kɛ ɣöö kɛn kɛ rɔɔdi. Ni ɛ tuul kɛ amɛ ca tëë gua̱a̱ duɔl i̱ tha̱a̱ŋkiɛn la bɛn ɛ duɔl i̱ kɛnɛ Kiir. Kɛnɛ Kiir mumkin i̱ yɔ tëë mi duɔl kɛnɛ Kiir i̱ yɔ yɛ thuɔ̱k. Ci kɔ̱kiɛn i̱ tin duɔl kɛ jɛ ti thi̱n. Cä ti thi̱n. Ɛn ŋa̱c ɛ kumɛ gɔaa. Ŋa̱c ɛ position kumɛ gɔaa. Ɛn ɣöö ɛ position mith ku wec yiɛn ɔ. Position yiɛn wec. Ɛn ŋa̱cɛ. Tëëkɛ ti ka̱m ŋäni kɛ ji̱ bi wä mi̱th ɛ kuän thi̱n. Tëë ti muɔc ŋäni ji̱ kɛ kuän wä mi̱th kɛ kuän ŋäni ni ja̱ŋ wä cam kuändu, ja̱ŋ wä lɛni lat ɛmɛ, ja̱ŋ wä nyuur wä gɔaa mi tekɛ thi̱n kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ position tɔ̱tɔ̱. Lakin tin la da̱k wec a la ti la wec a däk kä ti la wec a jaak gɔaa kä ti näk naar ɛ wec kä ti la ti gɔw. Ala min latdä jɛnɛ. Ko message wëë kä Kiir kɛnɛ kumɛdɛ. La Dɛŋka government. Ko jɛnɛ Dɛŋka government bi ŋua̱ŋ bi kɛnɛ nhɔk lo̱k kɛnɛ kiɛ ci kɛnɛ nhɔk. Kiɛ lo̱k bi kɛnɛ nhɔk ko wä dɛ ɛ kumɛ Dɛŋkani. Ko kɛɛliw kɛ Dɛŋkani kɛ diaal. Kä tin näk na kɛn diaal mɛn tin te di kɛn diaal kɛ Dɛŋkani. Bi kɛn kulɛ lo̱ŋni kä te ni kɛn thi̱n. I̱ yɔ ca wä lar yɛ ba wä ciɛ Dɛŋka government. Cɛ kula Dɛŋka government. Gualɛ na wa duɔl wiaa bok a wec mɛ te nuɔ̱ɔ̱r mi la te thi̱n. Mɔ kun a ji̱ yɛn ɔ gua duɔl duɔl i̱ wee a bok ɛ wec ɛmɛ nɛnɛ tëë nuɔ̱ɔ̱r mi la te thi̱n. Kiɛ wiaa nak nɛmɛnɛ tëë nuɔ̱ɔ̱r mi la te thi̱n. Cäŋ ɛ danɛ waŋ Nathɛr waŋ nɛ dee ruac kɛn diaal cikɛ dɛŋ kɛn i̱. Nɛ dee thop ɔɔdɔr kɛ nɛ da̱a̱n diɔ̱k kɛ nɛ diɔ̱k nɛmɛ ɛ Bol Mel ɛ Col Thɔn ɛ Puɔl Naŋ kɛ na̱a̱n diɔ̱k kɛ dɛŋ kɛn i̱ kɛ diaal. Thurɛ diɛn a thi̱n mëë jälɛ kɛ na̱a̱n diɔ̱k ala dɛŋ kɛn i̱ ti wä ɔɔdɔr thop kɛ na̱a̱n diɔ̱k. Ram mi ku lɔc la tekɛ di wä cikɛ dɛŋ kɛn i̱. A ji̱n ram mɔ wi̱dun mɔ ji̱n tiek mi ti thi̱n go̱o̱r wä bi rɔl nyɔk a ca̱r a gɔaa bi guic a gɔaa ni wä kumɛ la yian yɛ mi kui̱ lat kumɛ luɔt kumɛ thiec na ɛn wä kumɛ bi ko̱o̱n kä gua̱th ti la ya kua yɛ ko̱o̱n kä ŋu ɛn power tëë mi cɔal i̱ power wä te power thi̱n kɛɛliw. Power, power, la power. Gua̱a̱th te power thi̱n ko duɔ̱ɔ̱r ciɛ baŋ kɛɛliw bi wä jɔɔk duëël bi wä raar. Power tëë gua̱a̱th mi tëë thi̱n. Gua̱a̱th lar kɛ jɛ wä ŋuɔ̱tdɛ wiaa ŋuɔ̱tdɛ wiaa na̱kɛ jɛ. Gua̱a̱th lar kɛ jɛ wiaa nööŋɛ jɛ. Gua̱a̱th lar kɛ jɛ wiaa ya̱kɛ jɛ. Gua̱a̱th lar kɛ jɛ wiaa dɛɛdi. Gua̱a̱th lar gua̱a̱th mɔ tëë ji̱ kɛ ti ti thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ ala ɣöö gaat kɔn te kä Jubɛ cäŋ mi la kɔn ɛ gak kɛ. Ku kɔn la ka lɛ duɔ̱ɔ̱r bäth kɛ ɣöö kɛ nɛɛ kɔn ci ɣöö tëëkɛ mi jäl kɛ kɛ. Thilɛ mi jäl kɛ kɛ. Ɛ cäŋ ni kɛn mi la jiök ni kɛ nɛmɛ tɛmɛ ba wä la̱t bikɛ wä yieth. Ku cɛ dee mɛ wä no̱o̱k. Ku kɛ ruac kɛ kɛ wä ti cɔal i̱ yieth kä rɔaadɛ kä Jubɛ thilɛ kɛ wä mi cɔal i̱ no̱o̱k mi yuuth kɛnɛ. Ram mi dee ruac kɛ yi kɛ no̱o̱k derɛ kulɛ jiäkni kä Jubɛ mi naan ku yieth ala yieth mi ciɛ päl kä Jubɛ ma ci bi ti thi̱n. Wä ti cɔal i̱ yieth mi ciɛ päl kä Jubɛ ci bi cäŋ kä Jubɛ. Agɔaa ala raan. Bi dhɛ dhuac kɛ yieth, yieth jɛ la word in tëëk na kä Jubɛ mɔ mi ci yieth päl ɛ ji̱n inɔ ci bi cieŋ kä Jubɛ la ram mi tëk. Ɛn la kɔn ka bil baŋ kɛn kɛ ji̱ yieth kɛ ji̱ word in cual i̱ yieth thilɛ kɛ no. Nɛ dee ci wä no̱o̱k ani dee kɛ dɔ̱n yac kɛ kä kɔɔtɔ nath Gatwec puɔ̱nyni. Gatwec Lam puɔ̱ny. Mëë jɛn i̱ ci kɛ rɔ̱diɛn i̱ cuk kɔn kuni nɛ lar nɔmɔ duer duer duer. Kuŋ nɔmɔ cië nɛ lɛr nɔ. Ruac kɛ muth kui̱ kɛn ɛ tekɛ kä Jubɛ. Kɛ nɔŋ kɛ Junubin kɛ nɔŋ kɛ i̱ lat kɛn i̱ kumɛ kui̱ kɛn ɛ ci kɛ lat i̱ kumɛ kɛ nɔŋ kɛ. Nɔmɔ cië mi gɔaa Nathɛr ca ri ca mal dak a wä ruac ɛ nɔnɔ bɛ. Bia kulɛ wä kɛ ni. Ɛ can kidɛ thilɛ ram mi lat ruac ɛmɔ, ruac ɛmɔ mi ciɛ lat bi dhil yi̱k ba ji̱ la̱th gua̱a̱th la kɛn naath ɛ läth thi̱n. Ɛ jɛn i̱ yiɛɛ Riɛk Macar bä kɛ Riɛk Macar. Ɛ jɛn i̱ kukɔ duɔ̱ɔ̱r thi̱n i̱ tëë implementation, i̱ implementation, i̱ tëë kɛ implementation i̱ ba lat ca jiök ɛ jɛ wurɛ ŋu kua implement ɛ yak Riɛk Macar i̱ tɛ yak. Ma ji̱n ya i̱ jakä ba president mi̱n i̱ kɛ kuän wä kalas. Mawdhu ita. Kɛn ti diaal ɛ nɛy kɛ riaw, ɛ nɛy kɛ riaw, ɛ nɛy kɛ riaw, kɛn ti diaal ɛ ti ɛ nɛy kɛ riaw cu ri̱t thi̱n. Ɛ nɛy kɛ riaw kɛn diaal bikɛ riaw. Vice president a ka̱m ji̱ ku mi thi̱n kɛ kuändu. 5 million la ka̱m kɛ ji̱ ti cikɛ ro̱ŋ kɛ ji̱ Riɛk Macar ku biɛt thilɛ implementation mi go̱o̱ri. No implementation, implementation ya yɔ, okay. Implementation nɔmɔ. Biɛ la̱r nɛ gua biɛ implementation. Janɔn ci kɛn dun yɛn yiɛn. Kɛ mal mi thil mi yär kɛn i̱ jɛ kɛn. Mal mi yär kɛn i̱ jɛ kɛn. Bɛ dee yiɛn i̱ Kiir. Yɛn kɛn i̱ na̱c dee kɔŋ. Tin kɛn ji̱ dueeri tin kɔn. Tin kul dueer la la̱t ku kɛn i̱ yɛn ina kä kɛ la ji̱ dueeri tɔ. Ɛn täämɛ ruac a la̱rä kɛ kɛn Dɛŋkani tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn diaal kɛ Dɛŋkani ti tekɛ power kɛn diaal ti näk naath kɛ Dɛŋkani kɛn diaal. Jiök ni kɛ ko̱r cɛ kukä kä gaat kɔn kɛn ɛmɛn kɔn jɛn ko̱r cɛ jiɛɛn kä wuni. Ko̱r cɛ jiɛn ɣöö banɛ näk ni gaat kɔn kɛnɛ män kɔn diaal cikɛ gaat kɔ kɔrɔ män gaatkun. Wä nɛ kɛ wä jek. Thilɛ nɛ päl kɛ kɛ. Ruac ɛmɔ liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa cuar mi cia gaat kɛ wä bo̱k lapɛ a ŋa̱cɛ lapɛ a nyuɔ̱ɔ̱r bia rɔ nyɔk ni kɛ duɔl. Ɛ däk ni kɛ ria̱th nhialikun diaal ilɛ yɛn ɛ bo̱k kɛ kɛ. Lapɛ ka naŋ bia wä bo̱k, bia wä bo̱k kä bia kɛ näk kä lapɛ a ŋa̱cɛ ɣöö kɛ kɔr dhämänä cäŋ ɛ päl ɛ kiɛ päl diɔ̱k bä bia lɛni wi̱i̱. Bia wi̱i̱ bä wi̱i̱ ci ni wi̱i̱ kɛ nɛy. Mäni yɛn bia wi̱i̱ täämɛ ci bi wi̱i̱ ni nɛy kärɔ̱. Mi ci nɛy wi̱i̱ bia nɛy näk kɛ ria̱th nhialikun kɛnɛ däbamnikun. Kɔn Jinub Sudan wec mi di̱i̱t bi nɛy jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dam mɛ ŋäc nɛy ɛ. Bi nɛy jiɛɛn kɛ dup kɛ dee ŋäc nɛy ɛ. Gua̱a̱ wä nɛy ɛ peni kä ŋɔ. Gua̱a̱ wä nɛy ɛ peni kä ya bi nyɔk ɛ läk tuɔɔk. Tuɔɔk wä nɛy ram mi mi thi̱n kɛ tuɔɔk ca mɛn ɛ cɛ bi nyɔk ɛ läk. Ɛ ja̱ŋ ko̱r ci kam pɛn kamdan ɛ täämɛ kɛ wä yɛ riɔ̱ɔ̱r yɛn dhɔra. Riɔ̱ɔ̱r yɛn dhɔra ca ku pay wä wi̱i̱da gɔaa ɛn täämɛ kɔn diaal ci nɛy ku ŋa̱cni gɔaa. Kɛ mëëdan yɛ Nathɛr kui̱ ka jiök mɛ dup cia dup gatdɛ kɛ ciekdɛ kɛɛl kɛ ŋutdɛ kɛɛl. Cia wä kä Pa̱a̱n Gak cia dup, cia bä wä rɛy lɔɔkä cia wä dup. Kɔn ɛ dämɛ ko̱r. Thil ram bɛ lɛ päl kä kɔn bɛ wut näk, bɛ gat näk, bɛ cieŋ näk kä kɔn diaal, kä kɔn diaal ci ma kui̱ kɛɛl. Kɔn ŋäc yɛn ɛ cuanɛ i̱ Nuäär, kɔn Nuäär bum nɛ ɛ tet cä nɛ kɛ wi̱c thil mi dhal nɛ. Ɛ cäŋ ni rɛy mac nɛ nɛ rɔa rieny thi̱n bi nɛ duɔl la̱t thi̱n. Thilɛ mi dee te inɛ cop thi̱n. Lɛ nɛ wä rɛy kä mɔmɔ bi nɛ cop thi̱n. Cuarɛ jɛ diw thiek gua̱a̱c ci nɛ dee cop thi̱n dee nɛ cop. Kä cuarɛ diw ɛn i̱ bi nɛ ya ŋuk kä i̱ gɛɛdɛ mi tekɛ däbamni ca nɛ thuɔ̱k kɛ jɛ. Ci nɛ thuɔ̱k kɛ gɛɛdɛ mi tekɛ däbamni kɛ nɛ ŋa̱t ni bi nɛ go̱r guɔ kɛ la gaatkun diaal ɣööth ɛ kɛn ni kä jɛy wan. Ɣööth ɛ kɛn ni gua̱th ni ala wä bia thil kaak, bia thil kaak, bia thil ŋu, bia thil ɛn duɔ̱ɔ̱r yɛn dee ŋa̱t ni cia bi piɛth ɛ kaak kä cia bi tekɛ wec kä cia bi tekɛ tɔ̱tɔ̱ this time. Ruac mi ko̱k ko̱k ji̱n dee ŋa̱t mi wiɛ dhɔr ɛ ruacdä nɛmɛ, mi wiɛ wä dhɔr ɛ ruacdä nɛmɛ gat gua̱a̱r. Your own risk. Wä nɛɛkɛ jek purɛ ka̱a̱ni bi nɛɛkɛ jek kä gua̱a̱r lɛ na jakä thi̱n. Jek nɛɛkɛ mäcri yiëër bi nɛɛkɛ jek kä gua̱a̱r, jek nɛɛkɛ wi̱i̱ ɣɔ̱ɔ̱k bi nɛɛkɛ jek gua̱a̱r, jek nɛɛkɛ thilɛ ɣöö nɛɛnɛ wä gua̱a̱r mi dee däbamni kɛnɛ ŋu. Ala wä kɛn dee ka̱n ni diaal thia̱a̱ŋ ni kɛ däbamni. Kɛn Dɛŋka ni diaal kɔk ani däbamni gɔaa wi̱i̱ diaal bia Dɛŋka ben mɔc kɛ däbam jäl kɛ jɛ. Ruac mi ko̱k ko̱k mi la̱rä yɛ wec gua̱a̱. Ɛ yɛ lua̱k kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndun ŋäc yɛn ɔ bia ram Dɛŋka kɛɛl bia moc kɛ däbam, bia Dɛŋka kɛɛl moc kɛ däbam, bia rɔ thieŋ kɛ däbam ni yɛn diaal bɛ li̱n ni yɛn Dɛŋka ni. Ɛ jɛn bia kurɛ cäŋ ɛ gɔaa. Bi ram ɛ family dɛ ku la lärɛ ɛ bi wä li̱dä. Family ni yɛn Dɛŋka ni diaal bɛ family ni kun kulɛ cäŋ rɛy wulini. A jɛn kulɛ gɔaa ci ni kɛ bi lɛ jäk rɛy wulini. Cu mi wä kɛ cäŋ raar kɛ nɛy kɛɛl. Lac kärɔa. Ala yɛn wääri. Thilɛ duŋ, thilɛ lia̱a̱ mi gɔaa kɛnɛ lia̱a̱ mi jiääk. Lia̱a̱ da̱k kɛ dhɔranɛ mɛ na̱k kɛ gaat kɔn, na̱k kɛ dɔŋ kɔn mɛ nɛ rɛ run jɛn mɛ ŋuani. Na̱k kɛ gaat tiani. Jakɛ gaat diaal kä rɛɛni kɛn. Jakɛ ɣɔw kɛɛliw kä ja̱ ba can. Mäni kɔn bä. Banɛ rɔɔdan moc kɛ ti bi la rɛɛni kɛn ɛ can kä kɛ. South Sudan yar nɛ jɛ kɔn diaal cäŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wek wä ŋɔ̱a̱ŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cäŋ wek wä ŋɔ̱a̱ŋ tëë wek ri̱t kɛ kui̱dan kɔn diaal. Cuanɛ lɛ diɛɛr kɛ ɣöö tëë wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ta cunu. Cuanɛ diɛɛr kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Yar nɛ ni jɛ kɛɛl kɔn diaal cäŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä ŋɔ̱a̱ŋ kɛ kɔn la ni di jiäk kɛɛl kɔn diaal. Tëë wä ba la̱r kɔn. Ko yɔm ca Dɛŋ ka näk, bi ria̱n nhial rɔ wä jiɛc. Bi ria̱n nhial rɔ wä jiɛc, ca Dɛŋ ka ni näk. Bi ria̱n nhial rɔ bäm bok. Ikɛ Dɛŋ ka ni nyieny kɛn kɛ ɣɔɔkiɛn, kam ɣɔɔk ni kiɛn, kiɛ kam community ni kiɛn. Bi ria̱n nhial rɔ wä jiɛc kɛ community, ko̱r community. Kä bi ria̱n nhial rɔ wä jiɛc kɛ ko̱r community. A jɛ ruacdɛ jɛ la̱r yɛ Dɛŋ kɛ community. Ɛn family a muɔc kɛ Wulit. A muɔc kɛ Wulit ni bɛ family dɛ kulɛ jal kɛɛl kɛ jɛ. Kɛn thɔr biɛli bi a jäl kɛ yɛ. Cia bi jal a thɔr biɛli rɛp rɛp bä. Thɔr biɛli rɛp rɛp. Ba kɛ näk. Ɛn ni family Dɛŋ kɛ ni diaal a muɔc kɛ Wulit. Bi nɛn rɔɔdiɛn ku la thor ɛ Wulit dee diɛn. Yɛn Dɛŋ kɛ ni diaal. Kɛ duundun ɛ däämɛ cɛ ŋɔ̱a̱ŋ cɛ ku wä ni lɔɔcda. Cɛ ku wä ni lɔɔcda ni guɔ la ɣöö ni wän kääm nɛ yɛ. I̱ tëë South Sudan mi tëë kɛ mi ku mi ku. Gɛɛcnɛ yɛ, gɛɛcnɛ yɛ, gɛɛcnɛ yɛ. Thuk yɛn gaatkɔ, thuk yɛn wecda, näk yɛn dɔŋkɔ, näk yɛn nyinkɔ diaal. Ciɛ mëëdan i̱ ci na wä kä Pajut. Mëë ci Lɔw kɛnɛ IO wä kä Pajut cu kɛn thil mi ci kɛn ɛ guiir yäŋ ɛmɛ tɔt. Yäŋ ɛn ti kɛn kɛn ɛ waŋ. A cäŋ ɛn ni raan kɛn ram mi bi raan thɛɛkit kɛn kɛn ɛ guiir. Nɛ dee kɛn ɛ käp kɛn diaal cu kɛn kɛ päl. Ɛ bi kɛn kɛ nyuɔɔk. Ti la thiëëri tekɛ ka̱a̱k ri dee kɛ näk nikɛ cu kɛn kɛ päl. Ku mëë cia bɛ wä rɛy lɔɔkä, cia rɛy lɔɔkä näk mäni 90 years old. Ram mi 90 years mi ci li̱w already, kɛ ram mi dee 90 years jɛ li̱w already. Ciɛ ram mi dee näk. Mëë cia bä rɛy Gaa-jiök, cua kɛ näk mäni dɔ̱a̱r, dɔ̱a̱r ëë ci kulɛ duɔth wi̱c kɛ ɣöö dɔ̱a̱r mi la thil mi ŋäcɛ. Dɔ̱a̱r mäni nyaawni mäni jiök cu yɛn kɛ näk. Thilɛ mi cia päl. Ala ɣöö nɛ tɔ̱ yɛn ɣöö dee yɛn a ga̱a̱c ɣöö nɛ tɔ̱ cuɔth kɛn kɔn dee yɛn a guic ɣöö. Ala ɣöö tɛmɛ yɛn Dɛŋ kɛ ni my message. Dɛŋ kɛ mi kui̱ thok Nuɔ̱ɔ̱r a wa liɛŋ a wa la̱t jɛ ram mi ŋäc. Ram mi ŋäc thok Dɛŋ kɛ ni. Ram mi ŋäc thok Nuɔ̱ɔ̱r wala ni ram mi kui̱ thok Nuɔ̱ɔ̱r. Dɛŋ kɛ mi kui̱ thok Nuɔ̱ɔ̱r wala käm ni rat dädiɛn mi kui̱ thok Nuɔ̱ɔ̱r. Ba wä la̱t jɛ gɔaa ɣöö ruac ca lar canɛ ku wä kä ɣöö banɛ rɔ näk. Kä gaat ɛmäni ŋu banɛ rɔ näk. Mi cia ben cia gaat kɔn näk kɔn mi nɛ jiɛɛn mi nɛ gaatkun wä näk. Cä lɛ wä bi nɛ yɛl a päl this time. A thuɔ̱k ruac mi ko̱k ko̱k mi cia ben kɛ ria̱n nhialikun kɔn wala di ba ya gaat kɔn näk cia wee da waŋ kɔn bi nɛ jiɛɛn kɛ gua̱a̱ ŋäc nɛ ɛmɔ. Bi nɛ wä thuk kɛɛliw. Ɛ jɛ ko̱r i̱ duɔth kamdan tɛ cuarɛ lɛ wee nɛnɛ tëë ko̱r mi rɔ̱diɛn mi a jɔ̱ɔ̱r ko̱r raan cɛ duth kä wee banɛ rɔ thuk ɛ näk kɔn diaal. Ruac ɛmɔ la̱r ni jɛ kumɛ Kiɛɛr, ji̱n kumɛ Kiɛɛr. Mi go̱o̱ri ɣöö ɛ täämɛ bi rɔ wi̱cdu nyɔk ni kɛ ca̱r bia duɔl ɣöö lam na go̱o̱ri nɛ di ji̱ dɔaar. Go̱o̱ri nɛ di tekɛ, ti nɛ di tekɛ mäc. Cuanɛ jiäkni mi canɛ bo̱k. Cuanɛ jiäkni mi canɛ waŋ. Cuanɛ jiäkni mi canɛ näk. yɛn ɛ bɛ nɛ kɔn thuk kɛn ɛmɛ ba yɛ mɛn cuɔl kɛ gaat kɔn kɛn män kɔn. Ba nɛ ti to̱ yɛn wanɛ mɛn ɛ mɛn cuɔl kɛ gaatkun kɛn mänkun. Nyakɛ wi̱dun kɛ ca̱r ɛ ɣöö bia go̱r mi cualä a i̱ ɣöö kiɛ ram mi tɛɛr ko̱r, mi tɛɛr ko̱r ɛ nɛɛn yɛnɛ. Ɛ jɛn bia wi̱dun nyɔk kɛ ca̱r kɛ jɛ ruac ɛmɔ bia la̱t kä mi ken yɛn ɛ la̱t. Canɛ rɔ thuk. Kɔn cɛ wä wi̱i̱da wä banɛ rɔ ku näk ɛ tɛm kɛ näk ɛ gɔaa mi ci ma näk, thiɛ näk, ken kɔn rɔ näk ni wän banɛ rɔ näk ɛ tɛm. Ni wän ken kɔn rɔ näk, this time banɛ rɔ näk ni gɔaa. Näk mi gɔaa ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ rɔ, a jɛn bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ma riet ɔ. Banɛ rɔ thuk ɛ gɔaa ɛ tɛm ɛ jɛn bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ma riet. Kuɔ yɛn näk yɛn gaatkɔ, näk yɛn mänkɔ, näk yɛn dɔŋkɔ. Waŋ yɛn wecda, yɛr yɛn nyinkɔ diaal. Bi yɛn kulɛ gɔaa. Bi yɛn kulɛ gɔaa rɛy wecdun. Kulɛ lɛ kua dhɔra lɛ däk, kua nyinkɔ diaal lɛ yar, kua gaatkɔ diaal lɛ jakä rɛɛni. Manɛ ku jakä rɛɛni kɔn diaal. South Sudan banɛ jakä rɛɛt kɛɛliw. Cɔ bilɛ ti kui̱ kɛl mi cɔal rɛɛt. Banɛ jakä rɛɛni kɔn diaal. Ji̱n mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi com. Ŋäcni ɛ ɣöö dhɔrun, ciɛ kɛ dhɔrun ji̱ nuɔ̱ɔ̱r, ŋäc yɛ, ŋäc nɛ diaal ji̱ thuk thi̱n kɛ lia̱a̱. Thilɛ dhɔr mi thilɛ nɛ ji̱ thuk thi̱n kɛ lia̱a̱ kɔn diaal. Kɔn kɛ Dɛŋkani, na̱ŋ nɛ rɔ kɛ näk kɛ go̱o̱r kɛn ɛmɔ. Tekɛ dee ba wal, tekɛ ria̱th nhiali, banɛ cuɔth kɛ piny ɛmɛ, banɛ wec ɛ canɛ jäk ɔ, banɛ jɛ wä tim. That's it. Jɛn ko̱r bi bɛ raar tä, ji̱n nuäär mi lo̱k jɛ wä rɔɔdu. Kä mi canɛ nuäär mi cieen ɛ wä jäŋ mi jɛn tɛ ŋaŋak, naŋnɛ jɛ kɛ kɛɛl. A bi ɛ raar kɛn kɛ wä te ni power kɛ, power tëëkɛ kɛ, bi ɛ laar kɛn kɛ thokdiɛn i̱ cua ni thuk ɛ näk. A laar kɛn kɔn thil mi tɛk kɔn. Power tëëkɛ kɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ power kɛ kuan rɔ näk kɛ näk jiääk ɛmɔ bi ɛ laar kɛn, bi ɛ laar kɛn kɛ lɛpdiɛn i̱ cuan rɔ, i̱ pal rɔ, cuan rɔ näk. Kɛ ɣöö thilɛ ni ti dee wee mi thuɔ̱kɛ, tëë ni wee mi lät ni tieckiɛn, wä lät kɛ di caarikiɛn, lät kɛ di mathaarikiɛn, lät kɛ ni businessnikiɛn, kua kui̱ wec lɛ thuk. Kua kui̱ wec dɔ̱ŋ lɛ thuk, ku kui̱ wec lɛ wee mi kuɔ development lɛ la̱t. Kua kui̱ wec dɔ̱ŋ, a kui̱ wec lɛ development, kuɔ kui̱ wec ɛmɛ lɛ thuk, kui̱ wec ɛmɛ, mɛ lo̱k ɛ wee bi tekɛ mi tekɛ jɛ mɛ, kuɔ lɛ thuk ɛ näk. Kɛ ɣöö South Sudan wecdan kɔn diaal thilɛ gua̱a̱th mi banɛ wä thi̱n. Ya̱r nɛ ni jɛ, ya̱r nɛ ni jɛ kɔn diaal, ya̱r nɛ ni jɛ bɛ wä tɔt. Ɛ ba lɔw, mi lɔw, ɛ ba mi lɔw kɛɛliw. Ji̱n ciek Dɛŋka kiɛ gat Dɛŋka cu lɛ wä tɛmɛ dɔ̱ŋ bi nɛy pälä. Ku rɔ rialikä la ɣöö wër gua̱a̱ bi kään thi̱n ɔ. Gua̱a̱ bi kään thi̱n jɛn bi ciɛŋ ɔ. Cu gua̱th ci bi kään thi̱n cu kɛ ciɛŋ. Kɛ ɣöö ci nɛy bi päl. Ci nɛy bi päl. Kɛ ɣöö mɛ ca päl gaat kɔ, kä ca päl män kɔ, kä ca päl dɔŋ kɔ, kä ca päl nyin kɔ diaal. Ci nɛy bi päl. Gua̱a̱th mi wä nɛy wä jɛ gua̱a̱th lɔɔr ci nɛy bi päl. Kɛ ɣöö kɛn Dɛŋka ni ci kɛn ɛ jiäk bi kɛn kɛ bɛ alɛ kɔŋ thuk kɛ näk. Ɛ täämɛ näk kɛn tɛ̈t bɛ jay. Tɛ̈t thuɔ̱k kɛ kɛ ci tɛ̈t rɔ kuany kɛ tɔŋ ba tɛ̈t näk. Tɛ̈t diɛɛl nakä kɛ i̱ kɛ ɣöö ci tɛ̈t rɔ̱diɛn, i̱ ci kɛ tɛ̈t rɔ̱diɛn jakä ɣöö bi kɛ wä lony kɛ jakä ya bi kɛn wä luäŋ ni kɛ. Ɛ kɛn wä lony i̱ kɛ la Culuk te Culuk te kɔŋ thi̱n. Ki Culuk te kɔŋ ka thi̱n. Ciɛ kɛn wä lony la Culuk. Ni ɛ wä kuɔ̱nyɛ mɛ ma därɛ tɛ̈t luäk. Doctor wä kuɔ̱nyɛ mɛ därɛ tɛ̈t luäk. Kä ji̱n wä kuɔny bä dhaat kɛ ɣöö luäk inɛy mäni kɔn bi nɛy i̱ luäk kɛn duŋ piny cɔl dhaat kɔn ɣöö bi nɛy i̱ luäk dhaat kɛn piny cɔl ɔmɔ dhaat. Kɛ ɣöö ji̱n ci cuɔ̱ŋ ala raanda kɛ ɣöö kɔn ɣööri ci nɛy raanda a juɔc jɔ̱ɔ̱r kä ci nɛy a guic kɛ waŋ mi thil luɔt. Ŋäcni ɛ dhuŋ piny cɔl ɛmɔ bä bi nɛy yɛ luäk thi̱n yɛ tɛɛt. Thilɛ piny cɔl ɛmɔ ba mɛ naŋ ɛ dɛŋ kɛ Malakal cɛ dee mɛ tuɔɔk ɛ te nɛy thi̱n kɔn ɣööri cɛ bi tuɔɔk. Dɛŋ kɛn bikɛ dhil te muuniɛn bi Culuk dhil te muuniɛn bi Nuääri te muuniɛn thil ram bi muun ŋak wä naŋ ɛn raan bɛ muun de mi cäŋ ɛ bɛ cäŋ ɛ jɛn cɛ muun ŋak bä wä naŋ. Cɛ ji̱n Doctor Okuny, keep going. Guic nɛy kɔn Nuääri. Ŋäc jiɛ cuŋ kɛ wuni kɛɛl kɔn Nuääri kɔn wuni. Ci nɛy ciɛ kɛ Dɛŋ kani. Kɛ kɔn wuni. La lät nɛy duun a bi nɛy ɛ la̱t. Ŋäc jiɛ ci cuŋ kɛ ji̱ lɔrä. Cuŋ kɛ na kɛɛl. Cuŋ kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti ŋäc ji̱. South Sudan ɛ täämɛ tëë cuŋ ɛmɔ kui̱ Nuääri. Mɛ ca winy bi baŋ ɛ täämɛ ɛ Nuäär. Ciɛ ji̱n Okuny, ci wä kui̱ny mi, ci wä kärɔɔŋ kɛm ëëdan. Ɛ täämɛ ci ku pay ben kärɔa kɛm. Mëë la̱r kɛ wä rial kɔaŋ cɔl ci wä kärɔɔŋ kɛm. Ji̱n ci ku pay te kärɔa kɛm ɛ täämɛ. Ji̱ wän ti kärɔɔŋ kɛm. Ruany ci ri kɛ mɛ go̱o̱ri cu dual ŋäcni ɛ ti kɛɛl kɛ Nuääri ma Okuny kɔn ma thɛl ram mi dual kɛ nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ dual nɛ kɛ mi kä ci nɛ luäŋ. Mɛ ci nɛ luäŋ ɔ lɛ na nɛ dual kɛ lakin cäŋ ɔ nɛ luɔt ɔ jek cɛ nɛ ci nɛ lɛ la dual kɛ jɛ la dual nɛ kɛ mi ci nɛ luäŋ ciɛ mi dee dee ba bi ci nɛ luäŋ ɛ dee. Lɛ go̱o̱r nɛ luɔt ɛ mäni ci nɛ luɔt ɛ jek kɛnɛ riey nhial ɛ te nhial ɛ kɛnɛ wä dee ŋot go̱o̱r nɛ luɔt yɛn ŋot nɛ luɔt yɛn mi jek cɛ thuɔ̱k thim mi dual ɛ nɛ ɛn mɔ. Kɛ kɛ rɛw di kɔn ɛ täämɛ thuɔ̱ɔ̱diɛn ciɛ Dɛŋ ka mi jäl kɛ mac walɛ mi jäl kɛ ŋuuc dual kɛ nɛy dual nɛy kɛ rɛw ɛ ti kärɔɔdiɛn kɛ rɛw ɛ ti kɔn ɛ go̱r ɛ wä bi nɛ luɔtdiɛn jek. Wä nɛ luɔtdiɛn jek as soon as possible. Thim mi rɔ nyɔk nɛ rɔ nyɔk dual ɛ bi nɛ raan ɔ ka̱m raar duëël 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 inɛ bi nɛ raan ɔ ka̱m raar duëël. Ciɛ ji̱n Doctor Okuny ruacni ci rɛ kɛ mɛ go̱o̱r. Lam ni lɛli tɛɛr la lɛri duɔ̱ɔ̱r bä kɛ thok tɛɛr. Lɛli kɛ la lɛri ɣöö yɛn.